mafundi usibizi na bafa yeze jurwa yibu ya kekaya aisiko esimuna kaya aisiko machita uzena ipesi yako inanya chu uzena zikumu zako mtini malifika emakhaya chanini amabhanzili ekela ukufakaza izindaba ngabanye abantu umazishaka nje sikhumbuze edamu lemaswe emanzini amnyama madoda mawuyehla usiyaphansi lembowakhe madoda yes Timus malifika emakhaya bonani abazali liyekela ukufakaza izindaba ngabanye abantu abantu bayasuka la eMzansi phansi bekhumbula kwelakithi madoda bethwala izindaba zaseGoli besiyazifakaza emakhaya bethu sabazali abazali sebephila bephakathi kovalo yes malifika emakhaya bonani abazali liyekela ukufakaza izindaba ngabanye abantu malifika emakhaya bonani abazali liyekela ukufakaza izindaba ngabanye abantu yes kunjani makunje madoda singamlibali umdala uncedani Timus kubuhlungu ukuthi mawuseGoli uzifona ingena abazali bekufonela bethi kanti mntanami sizwile ukuthi kuthiwa usuhlala nomunye umfazi lapha eGoli kwenzakalani le indaba ivele izwisa ubuhlungu madoda yes alokhulani
emakhaya bonani abazali liyekeni ukufakazi izindaba ngabanye abantu. Liyabayethusa abazali bethu madoda. Sibiza abalandeli bemaso usehlu sesanzuku imadoda.